dorak sutapuka, parmingkota, martang yang nahomba juhita, tibagasar rohata. Amin. Tapuji Tuhatta sian edeta nomor 10 pitu ayat sada sahat rodi ayat tolu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumaparangi dohot tanoon. Amen.
Songonod dohata ni Tuhan Jehova, manangisi na mga lehon hamolateon, ido na pasangapaw, jala na mabahiddalan, asa hupatuduhot tu ibana hatuaw ni debata. Haleluya. Martangiang mahita, ali tuhat debata pargogo na suhatu dosan jala para siroha, hupaserep hami rohanami di jolom, jala hupangido hami tuho, sailehon asini roham manggohi rohanami, jala sodangi rohanami marhite-hite todim, asalam hutinggalhok kami nasa dosa nami, jala hutangion hami hatam na badiai, saipaian mahatam di bagasan rohanami, asamar parbue na dinggan hami, hupangido hami salhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita sian buku RD nomor 654 ayat 2 dohotul. Patik ni debata di mingguta sedarion imana di enet sian Heber tolu ayat 12 songonon ma didok disi matahon hamuma ale akadongan sotung terdapat di manangi sepesian hamuna rohana jahat na soporsea nama nudali debata nama ngului songoni masatna rap mangidogogo mahita tutuhat debata ale tuhat debata sai pargugoi mahami mangulahon hobar tupatikmi. Amin. Mare dehita sian buku RD nomor 424 ayat 2 tabak 4. Topo
tato poti ma dosat tanah gudangi tua dopan di debata atong tapauduk jala tapaserep marohatta martangiang mahita ale tuhat debata pargogo na suhatu dosan jala ama para siroha dang lomoroham mida hamatean ni pardosa mulak manian parcahati tumadik kodalanna asa mangulu iban ido dipangido roham alani i ubain hu pangido hami sai sudati matoru-torum asa nang bangonai betu hami sai sesama dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham sai pargugui mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosata songonod dohata ni Jehovah unang ho mabiar ay audo siluluhon ho nunga pola huju guarm ahu napunaho hasangapon ma di debata na di kijang. Amin. Marede hita sian buku RD nomor 440 sada ayat 2 dohot ayat 3. Dia doga bera na sonang do
tatangihon mah turpuk di mingguan. Tersurat di Lukas 10 ayat 1:10 Raja Hama Marsika Soring di ayat 10 Rakmai Tamat Jaha Lukas 10 ayat 1:10 Juara bagas dageduki laos tidok ibana ma tusianai adong masa dahalak namora namar juara bagas jadi tarbortik matu ibana di paswaseon juara bagasi artana. Gabe di joma ibana, Nina mamandok ibana. Dia doi nalubege tarimotuho, patubuhom ma paretongan ni hajorami. Aidang terpahen hobe lihat juara bagas. Jadi Marhusari ma juara bagasi, dia nama bahenokku, ai buaton dituaki nama sianau hajuaraoki mamakur dangadong gugokku manehenehe mailau On matahe sipainokku di rohaku asa dijakon nasida au tu bagas nasida ia dung di paiju rausian hajuaraoki. Jadi sada-sadama di jau nasida enasa parsingiran di induk nai tujolona idok matu parjoloroi sadia sigararomi tutuata alusna 100 buksinya gabenina mamandok ibana alap ma suratmi dungi hubundul maho manuraton hatok 50 tuna asing museng didok iya ho sadia sigararomi 100 tutuhan eme gabe didok tu ibana alak ma suratmi dungi suratom ma 80. Jadi dipuji namorai ma juara bagas nageduki ala bisuk pambahanan nai ay bisuk do anak portigion asa anak hati uroni maka kupi dongan nasaro. Au pe hudok ma dihamu lului hamu ma dihamu ale-ale marhite-hite mamon nageduki asa ia dung sudai gabe dijakom mahamu tu bagasan akka parmianan sogot. Ia haposan halak dina umotik, haposan ma ibana nang dina godong. Iang go geduk ibana dina umotik, geduk manang dina godong. Asa moloso haposa kamu mangaradoti mamon nageduki ise ma atong pasahato tuhamu arta natutui jala moloso haposan tarimotu ugasan yang aleban ise ma olo mangalehon tuhamu na tuhamu hian tak maita dan huluan sada anak somang dua itu saya hasomana dona sada haholomana dona sada nari hobarana dona sada toisona dona sada nari dan uluan nahamu debata rap dohok mamoni songonima sahakna martua mana tumangihon hatani debata jalana upiopsa. Amin. Mari dehita sian edeta nomor 476 ayat 2 dohotulu. Salut nahu pasah
hatidakon ma hapor seotai songon na ni hatidakon ni dongata sa hapor siaun di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pergugu na suatu dosan na tumapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon si Maria nagabi-gabian siato di porbadia adorang suabuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman di silatus namati terpadal doi bana di hau minor silang na tuat tubo na toru di tanom namulak mangolu di hari paturuhon nama naik tu surgo lauhutul tu siamu di debata Jehovah amanai pargugu na suhatu lusani di simai bana paimulak segot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea di todi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot dihasisani dosa dohot dihatain madok mulak mangul sugut lagi ni halak nong mate dohot dihanguluan nasura suda amin. Tabigema lagu puji-pujian sian kor ama hakabipe serpong.
Tabi gema tikting nong masa dohot nanaing si pamasaota di bagasan nasa mingguan. Parhalado HKBP Serpong pasahaton selamat hari Minggu jala selamat madohoti parmingguo di bagas joro dohot napatupahon parmingguon di bagas Taganup marsada-sada. Laos huhutma pasahaton nami sian parhalado. Selamat ulang tahun turuas nihuria namarulang tahun ari hatutubu dohot namarulang tahun parsaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhat tama hita saluhutna. Goar ni mingguta ima minggu dung 14 dung Trinitatis. Mingguon tanggal 10 September 2022 masuk mahita tu minggu pas 14 dung Trinitatis. Trinitatis namar lapatan hasitolu sadaun ni debata ama anak dohotod di porbadia. Topik ni mingguta ima dipatibul debatado akka nadangol. Tuhan menegakkan orang yang hina. Ruas napidda mamuka sadarion minggu tanggal 10 September 2022 keluarga John Christopher Nainggolan inang Reni Rebecca Magdalena Borusi Majutak ruas natar surat di nomor register 0653 Wik Ebenezer dang betar surat nasida ruas ni HKBP Serpong alanunga pidatu HKBP Medan Denai Resort Sukarame Distrik 10 Medan Aceh. Pangebation ni Korama HKBP Taman Cisau sadarion Minggu tanggal 10 September 2022 di parmingguon pukul 8 dohot pukul 10.30 rodo mangibati huriata ima Kor Ama HKBP Cisau naniuluhon ni inang padita Herta Manik pangebationon laos mangido pangurupion sian HKBP Serpong laho patupahon fasilitas pakkobasion di HKBP Cisau. Hobartusi digano parmingguon sadarion tapatu pado papungu pelean 2 hali. Pelean adorang jamita tuhuria dohot pusat jala pelean dung jamita di papungu tu HKBP Cisau. Saunari tabegema jolo hatorangan sian HKBP Cisau. Shalom. Horas madita saluhuna. Parjolo moliati dohita tua mata Tuhan Yesus Kristus. Sialai pas dohita buai rapak sadarion ima di parmingguta di siang harion. Moliati ma tutu di pasat tami tu amang pendeta tu parhalado nang sude ruas ni huriata HKBP Serpong amang nami do ina nami nang sudia kana poso bulung muse. Alana di pangadilan muna dilihat kamu kesempatan tu hamisian HKBP Cisau lau rapak kita marminggu di bagasan sadarion. Songon dia rorona memang songon nang data bikin akin gititing rodo hamisian HKBP Cisau melalui korama napatupahon lagu puji-pujian dalam rangka pangebation nami di pencarian dana untuk pembangunan. Sebagian dari poin-poin ini pembangunan nami ima berupa partisi pembatas untuk sekolah minggu. Dasar nahu baik kami memang songoni alana kebutuhan sangat mendesak. Songon taberen nak dimonitor nang divisualisasi di baen bahwa anak-anak sekolah minggu terbagi dari 3 horong, yaitu horong sada, horong 2, horong tulu, dadana memet, kelas sada 2 tulu, opak 5 onom. Jadi bolo pada saat dilakukan kebaktian sekolah minggu untuk paringgat tok kalaki asa fokus untuk kebaktian terpaksa do ikut dengga benona partisipasi sebagai pembatas anong sebirisi kalaki nasida lau mabegi jamita manang pelayanan di guru sekolah minggu sekaligus membantu guru sekolah minggu dalam pelayanan. Tari nemusena alana sampai mendesak kubai kami songoni untuk segera direalisasikan gudang dong muse
anak sekolah minggu tahun nuang di dalam pendidikan sekolah anak dan adong guru agama Kristen. Ima sada kendala na adong tadapin nuang dalam pembinaan iman sejak dini kepada anak-anak kecil, anak sekolah minggu. Tarlumobe songon aku sendiri tulu halak dapat doa pelajar sekolah minggu. Ale boleh hubereng songon di gereja na tapatu pasonari. Ada beberapa anak SD negeri daerah Cisauk tidak mendapat pendidikan agama di sekolahna. Jadi songon hahuranga do dihitan. Toru ni rohanami mangido pangurupion sakita ruas ni HKBP Serpong. Di pasu-pasu Tuhan Mahita Sudena, Anggia Boy berbagi untuk melaksanakan realisasi daripada pembangunan partisi ini HKBP Cisauk. Perlu pasahata memang, aku sendiri sebagai ketua panitia HKBP Cisauk, salah satu poin na sonari hupasatami dalam pencarian dana adalah untuk partisi. Meskipun poin-poin yang lain tidak harus sampai kami sini, alai omma poin na paling urgent untuk realisasi kami dalam waktu cepat. Songonata bereng dimonitor sangat-sangat dibutuhkan untuk dilaksanakan secepatnya. Di bereng musim songo perkembangan nadong di huria di sekitar HKBP Cisauk yang bertetangga dengan gereja HKBP Cisauk, agama di Tanggat terkait dengan pesantren segitu luar biasanya berkembang. Kenapa kita HKBP Cisauk untuk memfasilitasi sekolah minggu agak lambat? Jadi omma pangidon nami Dr. Roni Rohanami sanggia ma tutu harap rohanami burjuni rohamuna di haroronami satikion marhite korama asa untuk berbagi kita untuk membantu kami sian HKBP Cisauk demi kenyamanan dan generasi penerus kita anak-anak sekolah minggu untuk kedepannya. Puji Tuhan, muliati madi kita saluna songonoma bentuk ni visualisasi na adong di sekolah minggu HPCC Cisauk Saunari. Kami guru sekolah minggu HKBP Cisauk datang memohon bantuan kepada Maminang untuk dalam pengadaan sekat ruangan gedung sekolah minggu HKBP Cisauk. Kiranya Amal dan Inang berkenan membantu kami semua. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Muliati badihita saluna. Sebelum ini boleh dong di orang namin na orang lebih kami minta maaf sian HKBP Cisauk. Muliati badihita saluna. Puji Tuhan, Tuhan Yesus memberkati. Tauduti tiktikta tikting na paopaton. HKBP Serpong Pos Parmingguon Bintaro. Hobar tu haputusan rapot perhalado di sermon na di hari Selasa tanggal 30 Agustus 2022 nunga di Jalo Pos Parmingguon Bintaro gabe mariduk tu HKBP Serpong. Hobar tu si Guarna Ima HKBP Serpong Pos Parmingguon Bintaro. Parmingguon Parjolo di Patupa di hari Minggu tanggal 25 September 2022 pukul 7.30 WIB. Dibagas ni keluarga si Tua April Hasibuan Inang Boru Situkir. Pangebation Home Paropuan HKBP Serpong tu HKBP Taman Adiasa. Sadarion Minggu tanggal 10 September 2022 Kor Home Paropuan HKBP Serpong Patupa Pangebation Holong tu HKBP Taman Adiasa. Laos mangalusi gokon peresmian rumah dinas padita ni HKBP Taman Adiasa. Pangebationon diuluhon amang padita Robert Hutapea. Nama kobasi gabe Parjamita. Parjamita Parmingguon pukulonom dohot Parmingguon remaja pukul 10.30 WIB dihobasi inang pendeta Hertamanik.
Nasida ima uluan ni HKBP Cisauk Resort Serpong. Parjamita di permingguan pukul 8 dohot pukul 10.30 ima pendeta JAU Dolok Saribu Padita Pasiun HKBP na tinggal di Bekasi. Pakkobasion pertangyangan wik. Parhalado manosoi sude ruas ni huria di ganup wik asa dihaburjuhon madohoti pertangyangan wik. Songonon ma hatot tuon partikian ni pertangyangan di ganup wik na dibuka pukul 20 WIB. Na parjolo di hari Rabu tanggal 21 September 2022 di WIK Ebenezer, dohot di WIK Philadelphia, di Patupa Pajupang Bohi dohot tuan rumah, keluarga Firman Siahani ng Teodora Aritonang na Majabui, keluarga Sabam Sumihar Siaturi inang Veronica Maria Siringo-Ringo, keluarga Danner Leonardo Lubban Tobing inang Parohon Sinaga. Kamis tanggal 22 September 2022 di WIK Jerusalem dohot di WIK Sion. Seminar NHKBP Serpong di hari Sabtu tanggal 24 September 2022 pukul 10 siang WIB. Naposo bulung HKBP Serpong naing patupa seminar marhite tema Quarter Life Crisis. Pembicara ima inang Sandra Sitompul. Seminaron dipatupa di ruang sermon gereja HKBP Serpong. Hobartusi, pinangido matusude na poso bulung HKBP Serpong, asaria maro madohoti seminari. Tuaka na poso bulung nanaing mendaftar manang manukun domutu informasi na dumasip, marhite panitia, nopiana, di nomor 0812 190 12655 dohot Mariana, di 087879542171. Kor Gabungan HKBP Serpong. Kor Gabungan na disakapi marhite seksi musik HKBP Serpong. Mangotang sude horongama paropuan dohot na poso bulung asa marsadani roha pasauton Kor Gabunganon. Jadwal latihan kor ima ganup hari Senin. Dimulai pukul 10 sia 30 WIB. Tuaka na margiot ni roha asa di pasuraton madirina marhite pengurus Kor Gabungan ima amang calon sintua jungjungan hutagaol di nomor 0811 852 682 Manang Daniel Simajuntak di nomor 0811 8254 094. Program pembekalan pelatihan penyampaian Injil. Program pembekalan pelatihan penyampaian Injil nunga dimulai na di hari Sabtu tanggal 10 September 2022 pukul 8 WIB. Jala ditutup di tanggal 15 Oktober 2022. Pelatihan pekabaran Injilon dibuhai marhite pertangyangan na niuluhon niamang Padita Robert Hutapea. Jow-jow persidohot manupahi renovasi gedung Nomensen Christian Center di Sipoholon. Domu tuna patuluson visi HKBP gabe pasu-pasu tu sadok Portibion, HKBP Serpong patuduhon ulaon di renovasi gedung Nomensen Christian Center di Sipoholon. Rencana anggaran godangna 250 juta rupiah. Domu tusi dipangido huriatama asa sude ruas ni HKBP Serpong parsidohot manupahi jalamanggohi dana tu biaya perbaikan ni gedungon. Tupak boima di transfer tu rekening gereja HKBP Serpong rekening bank nomor 2 sada pitu 44 tolu 5 sada 5 sada Maybank cabang Alam Sutra Serpong atas nama Huria Kristen Batak Protestan jala di patuduhon ma bukti transfer tu situa wik nabe manang tu bendahara ni Huriatta. Pesta Perheheon Sekolah Minggu HKBP Serpong. Sekolah Minggu HKBP Serpong naing patupa acara Pesta Perheheon Sekolah Minggu tahun 2022. Marhite tema Sehati untuk Bangkit. Jala subtema anak sekolah minggu dan guru sekolah minggu HKBP Serpong bersehati dan lebih bersemangat untuk bersekutu beribadah kepada Tuhan. Rangkaian pakobasion menuju puncak Pesta Perheheonon mulai minggu di tanggal 10 September sahatu tanggal 2 Oktober 2022. Puncak acara Pesta Perheheonon patupao di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2022
pukul 13 sahat rodi pukul 10 WIB. Hobar tu ulaunon di patupa seksi sekolah minggu do bazar buah dan makanan anak di hari Minggu tanggal 10 lalu tanggal 25 September dohot di tanggal 2 Oktober 2022 sidung permingguan pukul lalu dohot 10.30 WIB. Detail nadumasip boima di jaha di tikting naung di sagihon huriata dohot seksi sekolah minggu. Mangido tu sudeya na kota sekolah minggu HKBP Serpong madohoti rangkaian acara sahat rodi puncak pesta parheheon sekolah minggu. Anggiat ma sude pakobasionon patoguhon haporsiaon ni anak sekolah minggu tu Tuhan Yesus. Marmulia ma goar ni tuhata marhite ulaunon. Retreat dan pelatihan pendamping remaja atau PDR. Pendamping remaja HKBP Serpong naing patupa retret dan pelatihan di hari Sabtu dohot Minggu tanggal 24-25 September 2022 maringanan di Villa Bukit Pinus Pancawati. Tema ulaunon ima bersatu melayani dalam kasih. Efesus 4 ayat 11 sahat rodi ayat 10. Boy mata jaha hatorangan nau mapit ditikting nau disagihon marhite wea group. Saunari tabegema hatorangan ni tim rencana strategis HKBP Serpong. Horas Amanginang, Amanginang dan seluruh jemaat yang kami kasihi dalam nama Tuhan Yesus Kristus, saya Situa Kimron Manik, salah satu anggota tim kerja penyusunan rencana strategis HKBP Serpong, memohon waktu Amang dan Inang untuk mendengarkan penjelasan tentang survei persepsi jemaat yang akan kita laksanakan di gereja kita. Pada saat ini, Parhalado HKBP Serpong tengah mempersiapkan penyusunan rencana strategis HKBP Serpong yang akan menjadi panduan dalam membangun program-program HKBP Serpong untuk tahun-tahun yang akan datang. Untuk itu, Parhalado HKBP Serpong melalui tim kerja telah mempersiapkan survei persepsi jemaat yang akan menjadi salah satu masukan penting dalam menyusun rencana strategis tersebut. Kami memohon agar seluruh jemaat berpartisipasi dalam mengisi survei persepsi jemaat yang dilaksanakan mulai hari ini, Minggu 18 September sampai dengan 30 September 2022. Survei persepsi jemaat ini dimaksudkan untuk mengukur kualitas pelayanan HKBP Serpong pada saat ini dalam bidang-bidang koinonia, marturia, diakonia, dan parartaon atau penata layanan. Dengan mengetahui kinerja kita pada saat ini, akan membantu kita untuk membangun rencana strategis untuk meningkatkan pelayanan kita ke depan. Termasuklah di sana bagaimana meningkatkan pelayanan kepada anak-anak sekolah minggu, anak-anak remaja dan naposo, pendidikan dan kesehatan, dan lain-lain. Tautan dan QR Code untuk mengakses survei persepsi jemaat ini dapat dilihat di warta jemaat yang dibagikan baik melalui WA grup masing-masing W dan WA HKBP Serpong. Tautan dan QR Code juga tersedia dalam bentuk selebaran di tempat duduk masing-masing dalam kebaktian ini. Jadi kalau ada yang mendapat kertas ini jangan dibuang, dibawa ke rumah, nanti di-scan untuk diisi. Kami persilakan jemaat untuk membawa selebaran tersebut pulang. Di dalam mengisi survei tersebut kami mohon Amang dan Inang meluangkan waktu sekitar 30 menit. Kami ulang 30 menit. Jangan sampai 30 menit ini terlewatkan sementara kita bisa menghabiskan waktu berjam-jam untuk menonton TikTok, YouTube, Facebook, Instagram, dan lain-lain. Demikian Amang Inang, kami dari Parhalado HKBP Serpong mengucapkan terima kasih atas kerjasama dan dukungan Amang Inang. Horas. Tapasada ma rohata martangiang mahita. Puji-pujian mardongan ha mauliateon husubahor rohanami tuadopanmu aleyamang.
De pangaramotion mo dohot di sa sudidenggan ni basam natoktong mangaramoti jala mamasu-masu ngolunami. Gok las ni roha hami nuaeng marpungu di bagas jorom di arianon. Rap mamuji pasangap guar muhuhut pasahat ton tangiang elehelek nami tuha moraon mi. Di saluhut ruas ni huriam di HKBP serpongon sian namenek sahat rodi namatua. Sude makalason balga ni holong mi. Di akka keluarga ganup di pasu-pasuho akka naniula ni tangan nami. Ianak kon namar sikola dohot nakarejo di najonok nang dao sian hami na tua-tua na toktong di bagasan pangaramotionmu. Na mga luluy par karejuan na say jupangan ma di patulus asini roham. Ianak kon namin naung tukla homardongan saripe pasauton mumaho bartulo mo ni roham. Na tua-tua namin na jonok dohot na dao toktong di bagasan pangaramotion ni tanganmu. Ajari hami toktong manada di sude pasu-pasum naung hujalo hami. Toktok kami satia jala marbengit mangulahon ulaon nami tu nahinalomohon ni roham. Nang diruas mo na tongodo pe di bagasan parsahiton. Tuksian hodo amang ro pangurupiyon dohot hamamalum. Hipas akka na marsahit, margogo ma akka nagale, marlas ni roha akka na marsak, mapakirimon akka na madele. Lam tutuguna ma niyan haporseaon nami, tukpe masa akka hamaolon dingolo nami, lambenget jala toktong marhaporusan tuasi ni roham, ay sa guru di hodo sa sude na sa gulmit ni ngolo nami. Huriam HKBP Cisauk naro mangibati huriam tu HKBP serpongon dinalaho patubegehon de puji-pujian huhut mangido pangurupion dipakeho jala di pararhodo Tuhan tung manangi sepesian hami lahobohi para rato dohot pahebakkon harajaon mi. Di sude pakobasion ni huriam marturia diakonia koinonia nahu patupahami. Boy ma mardala dohot uli jala denggan marsangap guar mudi parulaan nami. Sude hami naposom parhaladom nang ruas mupe taruli las niroha. Unang marnalo janian hami patupahon nakanauli dohot na denggani. Alay naeng masay toktong marsigorgor hami siyan sude gogonami parbinotoan nami dohot akka sinadongan nami laho pararaton harajaonmu. Lamrarat jalalam tari partugudang jolma parbueni pakobasion nami. Partangyangan na di patupan ni huriam tu sude ruas toktong tiroy hami akka parhaladom dohot ruas. Asa buka jalaringgas rohanami lao maddohotisa. Tarida manian dinaung lamtang haporseon nami. Dinaolo hami mga lehot tiki dohot gogo nami. Dinarap marsaor dohot dongan nasawik. Laho mamuji pasangap guar muhuhut dohot manangihon hatam. Ajari hami asalam malo hami marparhaseang tiki nami. Bangso dohot negara nami o petoktong dobuanon nami ditangyang nami tuadopanmu. Asal lehonom mu toktong habisuhon dohot parbinotoan tu sude pimpinan pemerintahan dinalaho mangulahon sude ulaon na. Asa hobar tulomon ni roham jalabiar maradupon Jahoba. Asa tarpatupan ni nasida hatigoran dohot hasitongan tu sude lapisan masyarakat tercipta ma keadilan dohot kesejahteraan. Tangiang nami tu sude na posom na pinilitmu na makobasi di sude huriam HKBP ajari tiroi Tuhan parbisuhi di na mangulahon na kapakobasyon na lehon hahipason hagugoon dohot las ni roha pargugoy na sida mangalo hisap-hisap ni daging hapor tibion dao kamara dao dohot bada pangiburuhon dohot akka pakkata hatayon alay naeng manian marsada ni roha mardame-dame dinalaho pauli-ulihon huriami diakka na humurang dope asalam tudinggan na jala tudiposna. Nang diamang padita nami na makobasi di uriam HKBP Serpong padita Robert Hutapea, padita Hotma Pasaribu, padita Rajiun Nababan, pendeta Calvin Opusunggu Ramoti
pasu-pasu dohot sude keluargana, tuk sude di parngoluon ni nasida, di patupa asi ni roham. Tod di porbadia na toktong mga rajay roha ng pikiran nasida, marhagogoon mardongan las ni roha, dinalaho pasahaton hasitongan ni hatam. Tabari, tabatiki, semakin luar biasa. Di amang pandita nami, amang pendeta J.A.U. Dolok Saribu, nalaho pasahaton hatam di parmingguon arianon, mauliate Tuhan di pasu-pasumi, di hahipason, di semangat dohot dilas ni rohana, natoktong masihol nasida mabaritahon barita haluaon, toktong matuhan ramoti jala pasu-pasu dohot sude keluarga niamang padita namion. Nang tuhami pe dinalaho ubege sa hatami, lehon pangatusion, jalalopokon bagas turohanami, asasuan jalamar parbuwe hatami dingolu nami, unang masay holan na ubege sa hami, alay na ang matarida di parngoluon nami si ganupari. Onma aleyamang nabasa puji-pujian nami, dohot tangiang elehelik nami, nang husobahok kami tuadopanmu, tangihon ma aleyamang jalo ma pasahat matuhami hobar tulomo ni roham di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tuho. Amen. Tabigema ede puji-pujian sian korama HKBP Sisau.
tapasahat ma peliata tutuhatta di bagasan lasniroha, maredehita sen edeta nomor 514 mamuka sian ayat sada. Lasmaro hatta di tuhatta debata, Lasmaro hatta di tuhatta debata, Lasmaro hatta di tuhatta debata, Haroro di hagogo oni, para sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para sirohado hitawon. Pardenggan wasado tuhatta debata, pardenggan wasado tuhatta debata, pardenggan wasado tuhatta debata, pardenggan wasama nang hitawon. Dame di debata saor tuhitawon, dame di debata saor tuhitawon, dame di debata saor tuhitawon, sebagai dame manang hitawon. Tahu lagi sian ayat sada. Lasmaro hatta di tuhatta debata, Lasmaro hatta di tuhatta debata, Lasmaro hatta di tuhatta debata, Hararowan di hagogooni, para sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para sirohamanang hitawon. Pardenggan wasado tuhatta debata, pardenggan wasado tuhatta debata, pardenggan wasado tuhatta debata, pardenggan wasama nang
Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, imana manggohi, manugu-nugu, mamudai, mangaramoti, ate-ate, roha do pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuhuria na hinaholongan ni Tuhata. Tajaha majulohata di debata dihita di permingguata minggu pasaplopat todung Trinitatis. Apalah dia rianon. Imana tersurat di Psalm 110 mamukasian ayat sada satu ayat sia. Tajaha ma marsikat soring. Tikting madokon mamuji debata. Haleluya. Mamuji mahamu aliak kanaposo ni Jehovah. Puji hamu magoar ni Jehovah. Sian habicaran ni mataniari rodi hasudutan nado si pujion goar ni Jehovah. Tungi semasongo Jehovah de batata. Tibo iba na marhabangsa. Iba na pahehehon name metsian orbuk. Dipati buldo na pugosisian gabbo. Iba na paian parupuan na hol di jabu. Gabi ina nalas roha mida akanak na. Haleluya. Ima sahat na. Hamuhuria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Tauji majolo mga tusi. Edde huria na tazahanakin. Edde huria do masmur. Tauji majolo mga tusi isi ni edde huriai. Jala do lapatan na tungulutan wain. Lapatan ni edde odihita. Na perjolo ia edde pesalmen non. Mana didokon na masmur mesir. Ima edde puji-pujian. Namar perdomua tu Mesir, Masmur Mesir. Ima Masmur Haleluya, edde puji-pujian tu Jehovah. Mulai siap bidu 110 tolu 110 mana didokonna edde manang pesalmen Haleluya. Dia dehon huria don molo ditiki pesta Paskah. Dungi de dehon huriai di Jabunabe di tiki Paskah mai. Pesalmen 110 tolu 114. Dia dehon mau di Jabu akaruas ni huriai mange dehonon itiki somangan dope. Lau mangam ma nasida dehonon. Jala pesalmen 115 110 dia dehon mai duksidung mangan. Duksidung mangam ma dia dehon nasidon ditiki pesta Paskah doh ditiki pesta parlape-lapean hari raya pondok imau jala hamwa kadongan ia deon namar haroroa don sian poda hapor seaon ni hala Israel isini poda hapor seaon ni hala Israel sian ido tubuet deon marharoroa ni mana. Dia may imana tersurat di 5 Musa bidduonomi. 5 Musa bidduonom mulai sian ayat 20 may. Usaha madihitada ido haroroan nedeon. 5 Musa bidduonom mulai sian ayat 21 ayat 25. Ido haroroan nedeon.
Ido po dah haporsiaon ni halak Israel. Dia may ber kita mapuda haporsiaonon. Tung sura suku-sukunon ni anak muhosogot songonon. Dia do permulaan ni akapanidangion. Aturan dohot akan natinonahon ni Jehovah de batami tuho. Jadi dohonom mu matu anakmu. Hatuban ni si parao do hamina julu di Misir. Gabi ditugi hot Jehovah hami ruar siya Misir marhite siat tangan nagugu. Jala di bait Jehovah do tadda dohot halongangan akan nabulun. Jala na rahat di Misir. Tu si parao dohot tu sadok. Isi ni bagasna dia dopan nami. Alayang ko hami ditogi honibana do ruar siani. Asabuanon na hami masuk. Jaleleonon na tu hami tano naong niwari honna tu punami. Alani ubay dito na ho Jehovah uju itu hami. Ulahonon nami sudah kau humon. Merhabiarat tu Jehovah de batanami. Asa merhasonangak kami hari-hari. Jala tok-tok kami panguluon na songon na adar sadarion. Majadi hati goran doi huhut di hami. Moluhuri koti hami mangulahon sadok na niadopan ni Jehovah de batatay. Songon inauk tinonahon na tu hami. Odo po dah haporsiaon ni Israel. Sahat tu sonarion. Jadi patiatud doi tu generasi muda. Jala ido nilai di nasida. Nilai na dokonda dak puten nilai. Ahado nilai lapatanna sesuatu yang dianggap paling mulia dan luhur. Ido nilai. Sesuatu yang dianggap paling mulia dan luhur. Dan harus diwariskan kepada generasi muda. Melodak tanggap paling mulia dan luhur dan nilai guari. Molodang diwariskan dan nilai guari. Daw. Jadi suatu tapikir molo nilai imak kana ni jamita homai di peahod di diskusi hodang nilai. Harus dianggap paling mulia dan luhur. Diwariskan kepada generasi muda. Dan jika ada yang melanggar, kita bisa gelisah dan marah. Itu to. Jadi mulu au mengalanggar muruk. Mulu rikot si mate-mate. Itu to kalahi. Songon parupuan natargobangi. Nangi dangguri doh batu. Buat tu Yesus dangi. Ala nilai doh ikon dangguri doh batu. Ditu hasima Yesus. Melanggar nilai. Ala niko dipersilakon, dibunuh. Jadi songon itu. Jadi hamu kadongan sudah kapatihi diwariskan mai tu generasi muda cerita ipe. Jala ho partusima edeon. Jadi tersongok kita di rupani molo di Batak Toba ahado nilai tehe. Adat itu nilai. Agama bisa dilanggar asal diperbolehkan adat. Itu tongang go di Toba. Alayang go di selatan, di Madailing, di Natal, Sipirok, agama do nilai. Adat bisa dilanggar asal diperbolehkan agama. Jadi siregar tu siregar boy do kawin. Ala diperbolehkan agama, dia main bolu nunga 5 sudut. Tersongon Mister Syarifuddin Harahap. Dengi, ay buru Harahap wina tajabuni ma Perdana Menteri Indonesia na perjulu. Itu dah. Silopiadoi alay gabi situa doi di Karnolong na Zulu. Mister Syarifuddin Harahap. Buasa bui mana berburu harap, alai tikisilo gimana? Agama, adat bisa dilanggar asalkan diperbolehkan agama. Jadi tersongoni itu ya tuh. Jadi mulai HKBP bui do langgaron aturan nihuria
Bamulori kok manopoti muse ida to. Ido anggo ditu. Jadi on ede huria don. Songo dia ede huria. Adonggo nilai-nilai ni huria. Adonggo aturan ni huria. Molo di hita, molo di HKBP ede, nasa ede ni HKBP. Kan akan ete ibu donak kene detai kan. So sudah partai marde tatong jago kan. Song leader tapi musi tebu. Hita nak kini na tebu na marde kan. Ahadu isini ede. Ikon Alkitabiyah do ede. Molodang Alkitabiyah dang boy noni ede ni huria iha kabibi. Iko sesuai itu doktrin ajaran agama. Molodak sesuai itu doktrin dang lakui di HKB, dang gabede nak pe buat aboni melodina. Tuhan, masihkah kau mau mendengar doaku? Tuhan, inna rupani. Tiada lagi nunga habis besude, inna dang bui. Alkitabiyah dungi sesuai itu doktrin. Napa tuluhon ikon teosentris berpusat tu debata. Kristosentris. Dan boy berpusat tu solma. Aku Tuhan hanya kau, Tuhan hanya kau, Tuhan dan lakui dia KBB. Ikon nyanyian umat do. Aduk sada-sada. Upamana Jehovah si parmahana udah kurang mana ngah. Alai pusat nitong go Jehovah. Angkodang marpusat tu Jehovah dang boy ni. Alani do ede ni HKBP ikut dia tu si HKBP. Asipata aka ede nuaing. Alani dia do guarraon. Idok kemai ibadah alternatif inna. Engko samaralo tutur aku dang ibadah alternatif di HKBP. Mulaung alternatif berarti nang macet do ngagagal ibadahi. Misalnya pengobatan alternatif ngagagal betu dokter babinu metu datu ira tongi. Jalan alternatif dan boy be ngasuk kotusan ni luluan badalan nasi. Dang ibadah alternatif di HKBP. Jadi ibadah alternatif pun babui mamar goyang inul dani nebuti dang lakui. Irep to. Alani siam mulai danak ikon ajar honot tado ede HKBP. Iro asa diterjemahkan ede tai. Tuhata Indonesia. Badak pula nama doku dia akan nama terjemah honi aka standar internasional lui. Dangau terjemahan di buku ede ni HKBP sinuainggah. Interlinear translation. Terjemahan kata demi kata. Alai dynamic interlinear translation do. Terjemahan na dinamis. Dak sokon sina jolo memang anggo na jolo tong ede ni HKBP dangi. Ima ede air yang setetes tiada gunanya kalau terus menetes jadi air bahin na ba mekel marua sietong. Dang abet tong ida saya hai. Dangi jadi ada igati main na, ido sa tagati nuaing doh buku nyanyian HKBP. Jadi itu sekolah minggu pe kon dohono doi. Alana molodang persoalan na generasi muda HKBP dang ditadabe ede ni HKBP. Jala odo cikal bakal nama na dikun HKBP muse. Ala sarupa do ede yatong, nga ede onak ede ni harismati katong, nga ede ni kote-kote itigi geleng. Bagabe kote-kote mamuse peta costa kaida tongi perau kamu akan alau tu harismati mereka tidak mengenal nyanyian HKBP mololomau rohani Tuhan 1020 sada manon edeni HKBP jala akan terbaik di Sadok Portibio dede dangaung pedisi pamana edeni sekolah minggu
Kingkong badannya besar, tapi bebek kakinya pendek kina. Dangau, dak songon ya deni hagabibi. Tangakku na metku lehoma tu debata bayi datang akada tabu-tabu ini. No kata Indonesia ni. Jadi tabereng macam deon. Ahado isi ni deon ima ipat orang godisi bahwa hita naposo ni debata. Abdi Jahweh ninna di hata Ibranina. Jala di hata Junanina di dokkomaya diakonoi tu kuriu ninna dulos tu kuriu, the slave of the Lord, the slave of God. Naposo do hita. Jara ala naposo ni debata do hita nang mungkin hita gabe debata, dang mungkin hita gabe Tuhan. Buape moratta, buape sangatta, ahape jabetat terang bui. Ikut terus do hita dulos tu kuriu. Naposo ni debata. Molo naposo ni debata hita berarti dang napunata hita. Napuna ni debata do hita. Ala na mulai terdiri hita tu bagasan goar ni debata ama anak dohotto di Purbadia. Molo tabuan ni anak kota tu padidion. Berarti ya anak kota ingat tu pasahat tu napuna goar tu dia ibana di didihon. Alesianu hudiri maho tu bagasan goar debata ama anak dohotto di Purbadia. Lapatan na ngana puna ni debata ama anak dohotto di Purbadia ho. Dang napunakku ho. Alani ko ramotakku do ho goda ngokku ho. Asa dia tu si ho nilai-nilai na pinasahat ni debata tu kita. Ido dah. Jala kanok terdiri hita sudah nganak punana hita. Jala sudah nai hitai. Ba secara sertifikat rupani akte ba nama ngalap perdihutani itu teh perdihutani sianu do inatta persuduk bolon ni inatta mahita natoras ni sianu opuni sianu mahita alai na puna di debatado kita ikoni ngozotta mai dungi na padua hon isedo Tuhatta na luar biasa do ibana do na patut dimuliakan. Ibana do na patut tadehon, tapasanga. Ay na matabu-tabu niya kay deba nakikubige, deni amay pe ba? Ah, nakupikir songo ni malo ni perserpongom marede. Alay so tungi tormengkek kamu, latihak kamu terus. Songo ni nion percisau kon. Dang bosan na mabigyan na sida tsugari manang napigahali na sida marede. Ang gusto ko dito na, kualitas na. Alay tarido ho rede muna na jago ate. Toy madak pula dia i. Paserepon do roha. Ate. Guru ho kamu mamuse na jago siya nito. Asaw nang bosan halak. Mara. Ay alanido sa deba di huria. Dangi. Akayet de petong ikon songot-songon ede muna i matong bigyo mulu marminggu ibada. Eung ko sipata tagi ni halak batahon na marede. Ulo do sipata per minggu na tok sa 5 kur. Alay tuksada pedangong na marmusmus etenaon. Aung ko diba sa 7 hali merdala-dala jol mo marede. Marede kurwekin na Rosia beribat tuson. Marede inahanin na lau musay manatusan. Marede punguan inay na tong musay marede man. Alay itong nanggusada iti dangong mermusmus. Jek ko ibatasi do ede nga sa ay 2 kur. Alay sa pala marede tormanta patok songo sinakim matong. Unang ituruni be. Ang kopola ituruni, adang ba iturhupa pipit na mamataku. To ay mapasang may sitro niku na may. Dia patut dimuliakan. Buasa patut di mana dimuliakan. Buasa iko pasangapot debata. Alana luar biasa di mana. Luar biasa do debata tai.
Ala buah hamuak kadongan. Alana ibana di dokod di hamuak kadongan digijang di saluhut. Digijang di saluhut di mana? Ram alkal goim. Ram alkal samayim. Digijangi sudena langit di mana? Lapatanna di tempat yang tiada terhampiri. Laos wape gudang ngehepengmu. Manuhor Sputnik dak tolak mutusi daung laos wape hebat di teknologi dia tinggal di tempat yang tiada di tempat terang yang tiada terhampiri di sini mana maha tinggi ninna high above all ninna di sude imana do natumibbo inna dan tiada taranya maha kuasa maha hadir, dia hadir di mana-mana. Maha tahu, omniscience. Maha hadir, omnipresence. Dan maha kuasa, omnipotence. Maha kuasa di mana? Maha di mana? Alani kopatut di mana? Alani sotung lauro hatta manobba hagogona sinunang. Jodoh kita tergoda lau manobana asing. Imana dirokonna debata alternatif mai. Dakola nibada alternatif, debata alternatif. Ala buah persoalan nasonon. Di konsep ni barita nauli di pangatusion di poda ni barita nauli bibeltai. Iya pasu-pasu nih debata dakola roi mana dibaga sebentuk na tonggi-tonggi na manis. Berkat Tuhan tidak hanya datang dalam bentuk yang manis. Misalnya hamuraon, hagabeon, hasangapon, hahipason. Kemasyuran, popularitas. Dakola dibaga sebentuk na tonggi mana. Boy doro pasu-pasu ni debata di baga sebentuk napaet. Misalnya sahid, hapugusun, keterpurukan. Ay di suara ikut di dokot Tuhan Tuhan Yesus tu sisian nai. Manangise mana mangihutunau di suada homa dirina di porsan masilang na tuibana. Bere kamu mani perjuangan niya kadongatan na di Cilegonan. 20 tahun mengurus izin gereja dan boy. Ikolau mana sida tu serang. Dang nabi notobi. Holan itol ninga sa dia pulang pergi. Dohot argani pertamax muse si buanon na. Satu serang. Basa dia madurung-durung nga muse. Habisi dang mungkin pola buanon na bontot na. Batar manga mamuse di serang. Sa dia musei. Berek kita majorupani baru kilo ni. Bahwa itu adalah juga berkat Tuhan. Tuhan mengizinkan itu. Itu beda na tong malu tu paru kamu na asing dia mah. Bahwa Tuhan hanya memberikan yang manis-manis. Dewa-dewa na sida mangaleon na manis-manis do. Molo adong na pahit karma dui. Hukumat dui. Angko dihalak Batak daong. Angko dihalak Kristen Batak daong. Berkat bisa datang dalam bentuk yang pahit. Karena itu apabila kamu menghadapi persoalan hidup, baru kilon sukut debata harus sakakmu di sot Tuhan. Harus sakakmu di sot Tuhan. Nanigilmu tuau. Ketaatan doakan asing. Idot tong. Alaniat tong. Dewa-dewa ni halahi diperlakukan untuk basongo tuyul lo tongi. Buama tuyul. Ikut dipareta doi. Buat jok. Hepengnya mata sianuan. Songo dagodang gue hepengi. Ipareta doi tuyuli. Molorang itu riat tukot doi tuyulai. Angko di batat teraom. Songo nani lo kondisi jopi doi. Baru kilon di si job. Kitab Ayub adalah kitab untuk mengajar orang percaya sepanjang zaman bagaimana menghadapi penderitaan. Ikira hamudo si Jopi jolman omora di tanah us ngakong lo meraton.
real estate nyope gudang, pertambangan nyope gudang at juga di songon waeng. Adong ko peternakan nyo di India tong, babay ako kamu mah. Ibaga sasadari habis. 10 anak ko na habis, ibaga sasadari. Alaya hidup ko ni mana? Debatana mga leon, debatana mabuat, pinuji magwar. Praise the Lord, hindi mana musiro petong. Jai ro musay paduahon. Ro Tuhan sukum masih bolisi. Ngabuay bereko. Naposokku si Zopinda. Hulik kuling gua katini hulik kuling. Ay di boto imana lo tergati omu deh. Hindi mana? Jai buah maksumu inna di bata. Bahuji ma jo asa hubay jo sahit tu imana inna. Uji ma. Alay so tungi buat toho sana. Dang berhakko. Itu purum batung imana. Malah. Sarupa do konsep mi si pelebe guna hurok konak itu inatai. Ayah hai do koniman. Ay say turus do pebe ribada hotel jauh baho. Pale alaya made bata say tornate ho inna. Ay ulo do bahaya sutung ngau kamu kay nai songon itu amat tada. Jaga hamu ay si patak kay naon. Iko beres sudah setoran masa dengkan. Asal so beres setoran. Ay to repot doate. Ay ngamekel ni percisau. To horora. Hona do horo de bahalai. Eima. Jadi idokon. Ay martang yang gope hutu de bata. Pale ale ma de bata si tormate ho inna mana. Ay bo tu lo neritti go horo haonna. Molong ngata jalo na tonggi. Tak patut jalo tanah pahit. Kita sudah terima yang manis selama ini. Ini baru kita terima yang pahit. Apakah kita tidak patut menerima? Itu toh. Jadi songonima di sonamu akarungan ala nido debatat taima debatana layak gue mana dipuji di segala waktu dari terbit matahari sampai terbenamnya. Saliling-ililing forever and ever. Di segala waktu. Dan di segala keadaan. Lapatan na buah. Dakulat di gereja kita pasangap dewata. Unang nga tukulat di son. Unang gotong itiki marede kita di merkur pani. Burju. Say burju. Say burju. Ini mana? Bahola ni Zabit torilo pengin at tajabuna kan karepot. Dan boy sungoni. Di segala waktu, di segala tempat, dan di segala keadaan. Alan itu hite ko patut bersyukur dalam segala hal. Sa Tesalonik 5:10. Bersyukurlah dalam segala hal. Give thanks to the Lord in all time. Give thanks to the Lord in all circumstances. Di segala keadaan. Di Psalm 120 pedo kodoi. Hodola Adonai kitop kile olam hasdo. Ninna di hati Ibrani. Oh, give thanks unto the Lord, for He is good, for His mercy endureth forever. Kasih setianya selama-lamanya. Asini rohana. Saliling-liling nga do. Alana memang diperuntukkan tu hita di. Alana hita di topa de watada kola 10 tahun. Daw. 50 tahun daw. Saliling-liling nga do. Padita jauh dulu 1000 itu pada batarak kolat 10 tahun. Daw. Au nuay nga marumur 74 tahun. 8 tahun lebih mau naung peciun siap pedida. Alay nak pesongoni hubay do program 26 tahun naik. Be 26 tahun naik to. Asa 100 dangi. An giatung ileon, mulu so ileon ba rohana matom disi. Datung gape pale ale okku tu hatai. Wasa ngahubay program. Jala hutannya aku deh. 20 tahun Tuhan. Neta buat songoni. Jadi habu bebek kamu program muna.
Dengi. Ay mulo na ngaong rencana niba, ayah tanya konoton. Ay ang goholam mangad dong rencana niba, sarapan, makan siang, makan malam, bahola nitiki mangam may ba mertanya. Bagari dong do, nga mertupol na yung mamasu-masu na may manari Sabtu. Mertangyak peda ngaong itangyak ko ni manay. To main na. Tadado yan non narana di. Ko tangyak ko not do. Natabon na martanyang on. Mulai bagi anak ko niba terpinagugo tanyang ibo. Nidokong guaray. Asay torido ko salio dido bapakku. Nama ku disebut itu ni mana tuh muse. Asaungi moton na. Bahasa songoni tenang ngau na merjami tahun nuai. Ibu tahu kamu do rahasia ni. Na porsia dua wina tajabuk kita nyakut dua unai na lau merjami tahun. Terbuat aja kok ku jong-jong julu-julumu. Akan sangat buhamu so nangir-ngir perserpongon. Hola dala tu hutamu naupe, hola mengalewati jalur sutrai beba. Ngai mata ni ba terbiliak mulut ternganga. Serpongopang ni ngud datang budi. Itu ba. Jadi itu natabuan. Untuk jala itu tugas nihita huria. Tugas nihuria adalah menjadikan warga gereja supaya dewasa di dalam iman. Asalam tang matoras di hapursiaun datu Yesus Kristus. Waduh asalam matoras ciptakan persekutuan yang kokoh dan mantap. Di sude aras pelayanan. Di huria, di rumah tangga. Ciptakan persekutuan yang kokoh dan mantap. Di pembinaan kategorial, ciptakan persekutuan yang kokoh dan mantap. Wah, menciptakan persekutuan yang kokoh dan mantap. Rahasianya itu saling percaya. Unang masih curiga na to. Saling percaya. Saling mendoakan. Saling menolong. Itu dah. So nakin o papulalo na marsahiti. Itanya ko na to, nakini na taburuta puwalo do situ nakin. Itanya ko na to nga kanamarsahi tidak pulay guari ni ano papulalo ang guaw o papulalo na marsahi ton. Berek kamu dia caron. O papulalo ba? Nga sa pele ito nita o papulalo halak na marsahi. Itanya ko. Dungi di pabua todong ngay mo sa itanya ko do hitanakin hamunakin mamada di gereja. Saling percaya. Sempati curigai na tayo amatay, nga repot kan? Amatay dicurigai na tayo, ay na minggu ito pe huleo tu setoran, buat setur habisin na. Nga repot be, dangadong be persekutuan yang kokoh dan mantap. Bawa ama pertubuh di hapur siaw. Dangadong be. Saling percaya, saling mendoakan, dan saling menolong. Ni urupat dongat di hahurangan na. Itu to. Jadi, lapatan na memuji pasangan debatadang fakultatif. Dakola di gereja. Jala di segala waktu dan di segala keadaan. Itu to. Dungi muse na beriku muse, tuhatai debatatai ko patut do dimulika buasa. Alana, ipa tutoru ibana do dirina. Mamereng langit dohot tanoon. Jadi sutuk tabereng dihita do langit titibo. Anggo di debata itu runa dope. Bereng dohot tanoon. Ipa tutoru dirina. Songon natar surat di Filipi 2:7 Di patutoru do dirina. Dia mengosongkan dirinya. Dan dia taat sampai mati. Asa buah, asa mengulu hita. Asa dipalua hita sia dosa dohot akibat ni dosa. Sia nido hita dipalua. Jadi itu hama karongan. Imana tersurat di Filipi. Roh ibana palua dirita. Alabwa karena dia memihak kepada orang miskin, orang yang hina, orang yang lemah, orang yang terpinggirkan, orang yang ditindas, orang yang tidak diperhitungkan. Tuhan memihak.
Tak kalau berpihak tuh hatai, alai dia mengangkat. Ayo ko berpihak, kalai dak terbain nama nangaha. Sinai roh aku ba merek siahay ba. Huna gila bui mana puang alai mebiro puang. Pasono kotu mana daw. Ang bui mana sampai mati tersilang go Jesus. Dia memihak. Jalahita pe hamu kadongan. Husukum majuhita nuaing. Sede-sede. Ibaga sarrohat tamatalusi. Ay hiado ibayak ko dirim. Tinggal di serpongon. Najolo. Takkuboto rupani manak piga prosek kita na rosyak kitaan. Tarbuay mangulut di hitaan. Bangirido ba? Ay huingot dope. Ala magudang ilagubuti doa. Napukusan at tungamuku. So sudat anak kon yamuku pe sasang-sang jebut. 15. Audo anak tertua. 15. Bapak. Ahai. Hepeng coba pa nang manuhur buku. Alanggap boina. Nangalanggap bo di baisuru. Ala dangok kepeng. Dangok kepeng. Alanggap boina. Hape anak kota hita mama boto. Ngata tuhor Kentucky Fried Chicken. Olo do duari odang nang goi igo iti. Ngata tuhor doho pizza. Ikotok sulengan. Ini mana do pungse. Hape hita. Ningot do piti ke SMP ba na beruon. SMP kaletsada. Ay ti SMP hami dangong ko pe marsipatu. Kakayab mo. Jai siap pitu bosyo merdala pak matula gubuti. Kaki ayam. Tuas pali. Ina mamohok mi. Meradu gur-gur roterod deba. Tong hari nai. Gur-gur. Alay dang ni hilalay. Ni dege do tok teri dang agya buah. Mulak sa sekolah. Marsiada pari na iba. Tulu halak matong. Asaboy 2 halibe sa minggu dangi. Ari senet 2 umay. Ari selasa tudongan. Tulu matong. 2 halibe sa minggu. Jai ni pilip madongan ni ba na gumugo. Unang gabi-gali, ang guna gali-gali, itong barang na sa ubibuga sodang. Say marsiara pari, tarumay nung niba. Ibu ang mates manis. Ibu ang mapuhul-puhulod 2 bizi. Ang ngay na matabuni. Hapay no kita di so. Tinggal di jabugerong. Air tinggal chair. Lampu tinggal tek. Tek hindi tergalak. Asa sungon na ngali, situr na muse. Asa sungon na, tabo na meridion, ni ba iner panason. Izabu muna do yang guzabu na mirang ok sungon ni. Tarsingon na majuy. Kan luar biasa. Huingon do peda beru di jabu ni puku. Mololau tu jabu ni puku. Ina metabu na toktar. Utabu di bani mana lopan ya tuk tua betong ala pahupuna. Jadi makaliang isapa do hami. Sapa piring siana hari siya kau. Belgabe marhaliang may. Jauh pukuboru na jukatan. Itiop may habirang ahon. Gula mau kapela betuo. Ilabung ya ahon ngaung lili. Pai alang ina. Jai buat coba paudak ku jotong. Ikon idogin lo nahon. Dang boy luka baru idilap buti. Inna. Rona burku tiop inna. Idogil asa sonong atsimay inna mabuti. Molo pola baluti ki kanoni torilotago. Bereng. Alay sonari ita dison. Nga diangkat kita. Diangkat. Martulu 100 tahun mulai salah 250 tahun perjolo lebih maju Jawa siatan Batak. Perjolo do halak Jawa manada pendidikan kita. 250 tahun. Manangidian we kalak Batak ina majagu-jaguna. Apalagi kapengacara do dia segala macam. Asal dohot halak Batak go inna itor kahitir pengacara nasi. I pare itu ku betul-betul. Alani do asa songoni biar dia kadongani jongjong gereja icilegonan. Tatu si mabirre.
Tarsingon namai. Ala ilapatan na buado. Ala berpihak ko debata tuna pogos, tuna tertindas, tuna lea. Hita kanok pinaluana naung madai berkat ni Tuhan iko berpihak mahita tu ibada. Berpihak mahita tu kahahanggi ni Kristus. Ay di Mateus 25 ayat 41 45 di penghakiman na terakhir hamu kadongan idai sukun. Idok kumatu kana porsiai. Roma hamu kana poso haposan. Ay di kimalea di lo kamu mangan. Iti kimaua sau di lo kamu minum. Iti kitarhuru ngau roro hamu dulu au. Iti kimarsahit tamu au idulu hamu au. Jadi Roma kana ti rohaon. Tuhan, ay sadi hari ho malay huleo kay mangan. Sadi hari ho mauas, huleo kay mainum. Sadi hari ho iterhurung, hudulo hami ho. Nasa na binay muna tu akan giku na meton na tu auri. Jadi tu akan nazahati ay ko Jesus. Yari perhumani, lao mahamu akan asosiulah honda sujadi. Iti kimalaya udang ilok kau mangan, iti kimaua sa udang ilok kau minum, iti kimarsahi tau udang ide uluhamu, iti kimatcai marau udang ilok kamu ulus dia. Sadi hari ho male, sadi hari ho mauas, sadi hari ho matcai mara. Nasa binay muna tuak kang giku na meton, naso binay muna tuang giku na meton, hape boy do ba enomu, dang ibek kamu datu audui. Luar biasa. Alani hita na pinaluan ni debata buama. Iko berpihak go hita tuaka anggini Jesusi. Molo mamora ho urupi na bugus. Na sugo ta kudo kodi. Aong kudo nganak tong nganaik alparti mana. Ina mabagak ni mobil law. Dungi di persimpangan di berengi mana ma polisi cepek. Tuk sampai hati di mana ma baboti rupa ni leo. Tayo na buharo. Ya binaikian, sa guri-guri per 500 ani. Dia lupa hani paling budi sidalian ni bemangalean. Itu dah. Itiki berjabat aku itiki dengkap pangkamu ayomi. Akan aso berjabatan ini unak biar-biar. Ay sipata nama luat dua kacol mau dipelintir segala sesuatu hi asa gabi hepeng ay bahaya nih. Tang denggani. Mulu gogoho urupi nagali. Asa mua, asa bersyukur nasida. Jala berak kita marison bahwa kata terakhir mulu pasu-pasu ni debataro di bagas bentuk napaet, dohok natonggi berek kita mah. Kata terakhir dang napaeti. Mulu marsahit toposa sahih mu ingot dang sahih mi kata terakhir. Molo di bolu soha matean, dak kamatean kata terakhir. Molo tertindas so, dak penindasani kata terakhir. Ahado salom, damai sejahtera do. Alana rancangan di debata, songona tersurat di Jeremia 20 ayat 10 sadai. Rancangan Tuhan kepada orang percaya bukan rancangan kebinasaan, tapi rancangan damai sejahtera dan menyediakan kepada kita masa depan yang penuh harapan. Nunga dibigi hoja mitaon. Nunga dibigi hoja mitaon. Aha mapatu paumuan rodo sugut. Di pasu-pasu debata mahita. Amin. Mau lihat di pasar rohanami Tuhan mak perdengkan bahasa di paingot todo hodo na tutu si tutu na patut pujiot di nguluon. Ay pergogo na suhatu dosa doho. Namian di natiur jalan nasoha naso tertopot agia manangisi. Nunga di pera di hodi hami ali Tuhan masa depan na cerah. Ay rancanganmu di hami rancangan damai sejahtera do. Leoma di hami ali Tuhan pangatusion. Doh pakanguluhonoton bahwa dang si taonon perukilon sahit hapogoson
kata terakhir na diparadi hodi hami. Alai salom, damai sejahtera, ngolu na mermutu, ngolu na hipas, ngolu na mamora, ngolu na manoktong di bagasa Yesus Kristus do. Leo mas semangat na songoni di hami ali Tuhan. Asa tahu hami mamuji pasangat po. Marhite-hite sikap doh pabayanan nami. Maradupon aka anggim na mardangol na lea doh na pugus. Marhite Yesus Kristus. Amen. Tajak kumahatani de bata marid dehita huhut papungu pelean mangurupi HKBP Cisau.
Ali de batama namin na di banua gijang horo haruruan di saluhut silelodo nasaw libasa na maulutus. Hupasatami asyan na niliom mitu hami pelean nami tuho say jalo may gebiwap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asaw parasyak kami peleno pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite toddim. Asalam butad dahami gudang ni sileom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajawmu. Say saw malomo ni roham di banu tongaw songon na di banua gijang lehom matuhami sa darion hanguluas siya pari. Say sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan balua mahami siyan pangago. Ay ho. Na hinolo ni haholongan jalan na tinubos ni Tuhata Jesus Kristus. Mulak mahamudi baga sadame. Jala-jalo hamu mapasu-pasu siya debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodak ko Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopak ko Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor hom madame na tutoddim. Shalom Naposar, udah tahu belum kalau Naposar Serpong akan mengadakan retret pada tahun ini loh. Tema pada tahun ini adalah Kompas, Christ on Me, Move Passionately, yang diambil dari Lukas 24 ayat 15b. Yang akan diadakan pada tanggal 7 hingga 9 Oktober 2022 yang bertempat di Villa Japung, Pancawati, Bogor. Wah, tinggal sebentar lagi loh. Maka kami panitia retret mengundang teman-teman semua untuk berpartisipasi dalam acara retret tahun ini. Ingat, kuota terbatas loh. Jadi buruan daftar.
Caranya gampang, kamu tinggal men-scan barcode yang ada di layar. Isi data-data yang diminta, otomatis nama kamu akan ada di list peserta yang kita punya. Adapun iuran pada acara retret ini adalah 250.000 untuk teman-teman yang belum berpenghasilan atau mahasiswa, 300.000 untuk teman-teman yang sudah berpenghasilan. Untuk teman-teman yang ingin membayar atau mencicil dapat mentransfer ke nomor rekening yang ada di layar. Dan jangan lupa untuk mengirimkan bukti transferannya ya teman-teman. Besar harapan kami untuk teman-teman dapat hadir dalam acara ini. Sampai jumpa di acara retret nanti ya teman-teman. Terpujilah nama Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Horas! Dimulai dari tanggal 11 September, acara puncaknya 16 Oktober 2022. Acara panggilannya seperti ini. Yuk Aman, yuk Inang, dan teman-teman sekolah minggu, kita ikut yuk di kegiatan Paheon ini. Saya Sandra Kahan dan saya Kristen. Nah, untuk mendukung kegiatan ini akan diadakan bazar buah dan makanan anak-anak loh. Bazar akan dimulai hari ini dan 2 minggu ke depan. Mari Aman, Inang, ikutan berpartisipasi yuk di bazar sekolah minggu. Jangan lupa ate, Aman, Inang mengajari akadongan sekolah minggu. Bertumbah, merendeng, menggambar, dohon akan asing. Au, Matias buta-buta, jala au, halak batak. Aku HKBP, aku Kristen, aku Batak, Maya teh dadah. Saya HKBP, saya Kristen, dan saya Batak.